soafa malo o lo tātou alii o Iesu Keriso e fia e toe whalofa ma whaatalofa atu ia te oile o pele. Talia ma fia mai oile tātou so enga fo i e masani ai i le sona le nei o le wha moe. Na o na toe wha manatu o le au po o le taula o so enga sifurma le tolu leo amataina o lo wha autuina i ti ngā onga whaatasi ma Keriso o le au uma le nā po o le taula le nā wha soa. O le sefulu ma le tolu o suenga ni nei o le tuspaia. O le so le la tātou vava ia le sona e wha. Malona au tu e wha penei va aia fofonga o le whai auro. Va aia fofonga o le whai auro. Ai au tātou tele i a ngai le sueina o le hawhiong paia le tua. Puno mailo wau mo i mai fofonga po whelava le mea lo e ai. O le au saunia le tātou talu. Mātou te saili atu i lau fio le tua o le poto ma le atamai malava. Talo ai le tua i e whaongaina i mātou ma le au whainga ruenga i le nei aso le tua mo le whaasoina lo whilangal. Nei e mawhai o na awa oina i pei mātou ma wha malu si ai mātou. Ta pena i nai o mātou tangata mo le aso e te whaari mai ai. Talo i e whaawina i mātou paptisoina le tua le ngato i mātou a o i lato uma ua maua le avanoa e mai moa mai ai. Ia iai le whamamianga lau fio. Soa whapele o Keriso Iesu o mātou woli ma te talo atuai. Amene. Fia fo e whaalau i loia a tātou whaiaonga i le nei fo i tai au. Le sunga le whawhengainga i a Venesefo. Le kalesia i Pangopango. Ia whape fo le sunga le whawhengainga i a Justin. Westerland mai le kalesia i Alofau. Le nei la tai au e fia whatalo whatu i lo sunga i whawhengainga. Yeah. Whamalo i lau sunga te tai o le tātou le sona ni fui vaenga o le taia. Malo le soifua. O le sona e wha lewa tātou tau nuu mai ai. O lewa wha autuina le sona le nelo na wha o le vaia. O le vaia fofonga o le whai auro. Nono winga o le vaai po o le whai auro o le alo o wha asino ya Iesu a. O Iesu wa leise isi o tātou o le auro pe o ina uma o na ui i ala ie mana o le whai auro. E tuu i ai tātou ina o ia umaifu. Ua ave i tātou ma auro e atangi ai i a fōlinga o le whai auro. Ai o le matua tau loto. Le maua mai le lual koronito le mtau pue tolu whai upe sifuma le valu. E whapelo na whai tauina. O tātou uma o loo vava ai i tātou le pupula o le ali e peisea i o i se whaata ma o tātou mata. E le ufitia ua liu ai i tātou ua fōlinga i aina i le pupula e o le pupula. Whaapei ona mai le ali i le anganga. Whamtalanga lea po le mau lea lo avea ma mau au tu o le tātou whaasoa o le nei a tai au. Tōtu lewa noe whaasoa mai o lea le winga o le whamtalanga o le tātou mau. O lea le melo whaatau i ai. Te loa se vaenga tā ua tele ia. Le vaenga le ua o i le tātou whaasoa le mau au tu. A wao lo whaamatala mai ai ia se tasi o requirement po se mea e tā ua ona iai le tangata pēr wheti fia wa ai i fōringo le whai auro. Po o Iesu pēna na e sau noa. Pēna whai loa le tusina o Sakarias furtolo na whai po iwa. Le whai auro le iai o Iesu e whaamaunia i le sau noa ngalo sunga le whawhiangaina. Le ala tau te wa ai i le upu le whaamatala mai i le lua koronito le e tolon whai pasfurma le valu. Le whaamafa me upu le ia le ufitia. Le unveil whaaperetania le au mai ai. Te iloa la i le tatou savalinga la i le suesoina le tatou le sona tali tonu la tatou wawa ai ini vai ngā te tele e tatau ona ia i tatou ina ia mawhauna ave ese ia le po le ie pui po le ale to inga ingoa e whainoa ia le le ufi ia o tatou fōlinga e avea ma vā i tatou ma le atua tau te le iloa to ile ma malu ato o toa le atua pena whailoa ma le tatou mau e tali tonu la pe ifo ila tatou wawa ai i le teimi lena mali o le li whaola lea na sailua ina fo le ie pui whai mei na sailua ina mai lunga i lano atu usesi i tu tatou wawa ai e le mawhauna tātou whaamoe i lo tātou lava malosi e mawhauna tātou ave ese ina i ale i e pui lea i le vau tātou o tātou le iloa i le mamalu ato o le atua ai tauna tātou whaamoe a wana o le langi lava tali tonu
e mwhaina mau ai le malosi. E mwhaina tato I loa ato ile ato te loa o se le sona tahaua o se savalinga matangofia foi. Le nei vai aso. La tato su e mtato va ai le tahaua o ni awa le whaina tato I loa ato ile malo le atua walu whalua. Ole, nisi vanga tau le sona e manindo anu tu tau loto. Ke merwam kalanga, a I tātou uma o loo va ai I tātou le pulo lea. Pulo le li. O le pula la o le li fe merwam talanga o kako wawai a kua I pese wha ata o leo fitia ai o tātou. So tātou wa ai I le atua. O le wa ai a le akua I a kako. E mkua mangingoa. Ka kia I malaya kako. A fe maila o le awala le... O le kako wawa ai mo le kako ilo tino o le atua. O le whai auro. Ngā ke li ua I ngā ia. Ia tātou. E ala I le mana o le nganga pai. Nganga pai. A o langa ka akia. Mai le li uanga le o kako. Masui kako. O ngā peilo la I o le. Amen. E mafua mai le meanga. O le pupula o le li I o kako ola. Ta ua tele le vaenga le awa a mai ai tātou le whamtalanga le Roma valu whai pelosu ma le iwa. Awa o le finangalo o le whai auro ina ia pe I tātou o ia. Ia pe I tātou o ia, pe I tātou o lona whaatusa. E le Roma nai valu luosu ma le iwa. Ese le matango fio le whamtalanga po le maule whai mai. Awa o e na sila fia ia na mua. Na ia tō fia na mua fo ia fo linga I la tau ilo nalo. Lono winga la o le whanau nau ta inga o le whai auro po Yesu. Ina ia ata ngia I o tātou tangata ma o tātou o langa ia lona soifua a to ai mana tātou moni mau. La se whaso ia losunga I whawhengai. I le mātai o lima lona whaupusumo le ono. Whape ia pula ia utou I le lalulangi. Ai ia loa I lalulangi la utoua. La utoua miu. I longo fia wa tangia. Ma veka ko le ulo voile wa ka ko fo ia kala le mtanga le mai tala le suenga le ulo na ave tanga le ia tamaiti ma ave la no senga masusu e sunu tatia me le ulo se yo nga sun fa lu me le kala ka mai fa fera ngai lo le ulo fa fera ngai lo le ulo le me le tatia mai no yo e me kala le lilia e fa ko ai lo le ulo inga we lo ko lo wakai fe Ile mai marka kia mo. Apenga umane mele. Te pe mele fa ka ko mau pe fa ata. Fa ata tuai. Fa ko ai lo ai le langi o ka ko aulo. O ka ko amio. O ka ko singa mai le amio ke viso. Le popula. Al sidio la amio ke viso. Ale la un el mate yo lima. Amu e loto ma wala. Amai ma le winga maleanga. Leo ke viso. Inga ia popula ko la o yo le kari o Yesu. O le tangata le ale tua. E popula ka ko amio. Pe o ke viso ila ngami. Amen, faftai. Tu e whapia tu lava ile. Matango fia fo le whasoa sunga whawhengainga. Awa a whaito te ai fo I le vainga lava ia tu spa ia I tātou o e talitonu mo e muri le atua. A fai tau le tusi o e feso e lima lon fai po luas furma le ono o I tātou o lo whātusa I le tina. Fai mai husband, love your wives. E pei fo ina alofa le atua I le ekalesia. Fa pei fo ina alofa le tamai lona. I lona tō lua. Le tau te lola o le ekalesia o le ua tuu I le itu lea feminine. O tuu I le itu o le tina. O le tina lava ia o lona role o le reproduce. Lona winga la so se mea lava le pefa mai e tauna tatou wawa ai pena sau no so ma fe. E tauna tatou wawa ai. E le ngata la tatou wawa ai I fo ringa o le atua. Mo le mamalu o le atua. Ai o tatou o le feminine. E tauna reproduce. E tauna tupu I tonu I tatou ia fo ringa wa ai o le atua le sau no o tatou le sona. Le fai mai o e wo predestined. O e ua vaaya I le atua o iloa mai le atua I aso ana mua. O iloa mai le atua o le ai tangata e tu mau I fōringa vaaya o lona tali I pele. O la tau fo I whai mo I la tau le langi. Te loa se vaenga tā ua te le anga I lumo o fo tātou savalinga whalkewisiano. O tātou we are to reproduce. Ta ona tupu I tātou ia le fōringa vaaya o le atua. Ta ua wa e le maule na sa o tātou so engol vai aso ni momoko ni tum ta pe fafa pe iva.
fa mai awa o lo manatu o tu inatu I mātou le au apostolo le tua ia muli muli pei oe ua tofia ia oti fa melo fa el fam talanga le awa ua ve mātou mata anga I le lalolangi ngelu atom tangata lunga o lo mata mai le lalolangi ia I tātou o ta ua o so o Yesu I la tātou wa mio e atangi mama fai ona mai o le fesili o le ala le awa le whaongaina awa o le whai auroia o le tuu le afi le whaata iei awa o inale a mai leisi vaenga po leisi mai moanga o su enga o le whaonga le o le afi wa le afi le whaatu se whai auro o le afi le whaamu wai le whaisa tātou vavai leisi a tātou su enga e si atu lona malosi na ilo le malosi o le afi masan sili atu lona malosi whai mai le mai moanga po le vaenga le o le tātou su enga ia whaatu o tua tu tonu o le afi fatu to tono le afi fa mai na tato e to tu leva no ia no songa I whengainga fa so mai I le vaenga le mato te tala fa lo tele nya onga mani le sona mfa no tato o in mai ma el sit ta o fu sit o le audo e su le afi li trovo le sulu mu ma le ma o le tangata o le atua e su me tutup fa fita o le langa pe vola nga le yo ai va vai le langa yo pule le vaenga le fta ma ne tato le son le mta momo le fa mta le me sai le duo usa le tanga to yo por tanga to saula na mio to tanga mio to le mata u le tu e lo se la folinga yo le tu le mio le ku o le mio le na to na mio tanga le mio nga le ku le o la yo pule mo mau I le ku le ana ua fai mai lo leo I nga ki nga lo nga ka le fasa ua pifoli nga mai o ai yo ongo mea ia wa tutupu ia yo ai o le kanga ko yo pu esele ina o fai taua ia e le o fa se yo pu le ku pe afrika ku ke va ile kusilo yo pu ma lo na famtala nga kali fie yo pu le o me tinga ia ele I se kai me e fa se ayo e o ia ngau e makua malu losia maonga me e fa ia ngau o kua yo famkalanga o kua inga yo po yo nga kang sala nga kalele e o ai lonko lua o le me la kalaka I longa fa nga makua I fai yo o fa fika au le lai maki nga ia ma o mai ua ulai loa I o loi mata I le tangi. Ai sea, o ki ngā ia pe o le afi. Ao ila, e su e ngā I ma wha mamai ngā I kāku. E le mwhailang kaku ngai loa o e ke mama. Pea e le mwhaing kali mei. E ke wha sea loa ma e kua inga le kua, ma e pleiminga le leanga o le kua. I me ku kupu lo o langa mwhafikau. E le o se aulo. E le o se kanga whakukua. Ai, e oa ia yo mai ele kaunkalia nga o mele amen ia kalia ki nga o mai lola o le wala ngai fa mai ka ko le ko fa fa e no winga se ia fam talanga o le olanga kelsiano ma le muli a Yesu ele o se olanga fa ngofi a wa ia le fam talanga le masani na fa se nai pe fa sumali ai e fam talanga e mau lo Yesu ele se me ko tu pole ai o le muli ma le o le Yesu e iai ona whawhitau le iai ona luitau e mawhai ona o ia mea uma o le whanaunanga ina ia mawhai ona tātou manu malo ai manu malo la ia o le ala le nama le awale na e whaamamai na ima tāpena I tātou o le taua ia whaatuatua ia Yesu whaatuatua ia Yesu wai pere foi amere whaatei inga le ia Mose le peruna sumatasi no sofitu vai mai o le whaatuatua na tuina ai e ia o e kupito ua le fefe I le ito le tupu awana whaamalosi o ia pei o se ilo atu I le o vaaia o le whaamtaranga le o le whaatuatua o le whaatuatua I tusa a pele o vaaia o tātou e whakua pe a vaai mea a le vaaia loa ona le ia le ma se whaatuatua me whainga whaingo whia whaatuatua I mele o langa ono le vaai ai whaingtaun whaatuatua I le tua I le o vaai iai ai taua wa o mea o mea o ina I tātou ma whaamalosi ai ia o tātou tangata tāpua I le tua a mai lola ia le wa le o mono tātou vaai I le
vainga po le tamu whainga ini a vei tātou mawhaatusa o le whai auro. Le whaua umano tātou vavaai. I awala e mawhai o na a vei tātou mawhaatusa o le whai auro o le ui to tono mea. Le ua o mai la i le vaenga, nisi vaenga po le mai moanga o le suenga o le vaiaso le nei o le upu muli muli a Yesu. Le upu muli muli a Yesu. O nei o lo o au mai aise mai moanga pei fōlinga mai. O le taunu ungala, o le develop ai le po o le fausia ai le o le amio ma uwinga o le tangata. La muna la sunga le whenga Justin. Paftai, te loa o se vaenga tā ua fo i le ua o le tatou le sona pe ua mai a tu i le vaenga lea o rau whātua tua i temi whinga tā o nol nā tūra lava i leo le awhi a leo tatou tau nuu mai. Po le ala ia se whina ngalo le atua po Yesu ina mo e o loo iai le teimi lea po o te tangata o loo iai le teimi lea o loo whinau i le taua lea pe whaina e tū mau. Whaina e tū mau i le atua i teimi o whinga tā. O le tau mawhaina Yesu i ana upu mulimuli. O le tau mawhaina e tali ia le vesili ia na so o le na tu watu iai. O le a whea e tupo i nei mea. O a whea e o mai ia le teimi e te toi fo i mai ai. Lea na whamatala ina Yesu i le tala fo i le whatatau i tau po e to se furu. Ia o tau po e to lima i o tato i loa. Umar tala e to lima e poto e to lima e. O le vaenga tā ua lo o tau mawhaile vaenga le whai loa mai. Le tā ua o ia te o le la mepa. Le tā ua o le iai o le la o le mafo o le mele na ese ai ia le vaenga lea o tau pou popoto ma tau pou vā lea. Na ese i la tau o nore o le la mepa. O le si vaenga na o atu na lava le sua au pe o le whaatu sa lava ia na sua au o le ranga pa ia. E le mwhai na ave ese a mai le character o le atua po fōlinga va ai o le atua. A wai le ngata o lo o iai le sua au le la mepa. Ai lo iai fo le afi. E malama ai o le afi o fōling o le ngaruenga lea po le nganga pa ia lea ngarue, the works of the Holy Spirit. E le mawhaila anta tautu ese a ia le nganga pa ia ma fōlinga va ai o le atua. A wa o le iai o le atua wala i ona iai o na fōlinga. E ta ua la le iai o le atua i le tangata. I le vaenga lea e pēa wheo tangata e whina ngalo awa o whina ngalo lea Yesu. I iai e tātou ia fōringa va aia o le fōringa va aia o ia. O nā tau nuku mo le vaenga lea o tātou le sona lea na e maali e fōi le vava aima le. Ina ua watu le vaenga lea e watu e paro mai ia pe tau mawhai e mai e sua hau mai lesi vaenga. O le tō tele lea o tangata lo iai le teimine. O na o mea paro ala e o lai. Aisi. E te tau na e whātau ar suau. Awa e whātau se mea. E te tau na ave e vatu resi mea. In exchange of something. Whina ngalo lea tua e tau na ave ese atu tangata tuai ai. Ai a vatu ia. In exchange of something ar tō tele tangata. Ia le ola le mea paro. O ngar whaiwhi au. O ngai mata i lunga o TV. E whina ngalo lea tua. Ia iai le so tanga lea. Ia iai lava le lua mafutanga. Your personal relationship. E le tatau ona e ola ni mea paro. Le an tatou wa ai ia na saulo I whafurta maa lo mwhai mailo. Ia. O ese atu ia o te leiloa. Te leiloa o tau. A wā o ie lo ai te me vai e ia tangata o le atua. E vai I lau wā mio pena tatou vai te mina vai ina ia. O tima maa moe. Na vai I character le maa moe ma character le. O le oti. E te lele ese ngal vaena le na vai ina. Tali tonu fo I last words po upu mulimule Yesu. I au tatou lata atu le teimi e tau nuu ai ona folfolang. E whina ngalo le atua e maua I tātou I lana amio. Awa o lana amio e vai on tangata ma. Ma meo ni lau langi malo ufolo alu lau sunga. Tau a whaftai? O te lo le whaftai le sauna ngā sunga le whengainga. Te lo le si vaenga tā ua le tau whamatala mai tau lia lefto au man tau po lusu mal fa na to fesili le uso o fie mamlama. Inga o whamkala ko Yesu le mau pela ko. E kai me se ai. Ia mai foi kai me nga kai me lalangi o malalangi. Wa ko fesili le la uso. Ia whamkala lo le Yesu e whatau whailonga ma me tupu I loa I le aso ngā kaanga mo ko fie mai. Ai o mai lon tau po lusu mal lima. Kangolo Yesu ma ko akakala le. Ia whamtalanga le tau po lusu mal whaina ia manino ai le. Ia lau whalongolongo mai la antou ia.
ile me te tau ona whaiele. Ele tangata, ele te tau ona ola wha sama nolo na mawhau. O le mea te tau na whaia tangata, tā pena lona ulanga. E le wha pe ngofo alu lo ile langi, pe ngofo oko meki le ia ile langi le ai. O le mea whaia tangata, le wha me Yesu, e peo kaupua uskosu. E whaalangolango, 5 poto, 5 vale, lau whakaakia kwa Yesu, i kua i ngaka e le kaimio lea. Le aso e fio ma ele ri, ma kaimio le iunga, e ei ka ngaka le lei, e ei ka ngaka whaale kongu, e ei ka ngaka poko, e voi ka ngaka e vai ma whau, kumere Yesu. O ka ngaka la, o le mea la, kaunga whai el ka ngaka. Sa ungi kaimiuma, wai loa ka ngaka poko. E avelang kuspai e fai kau kuspai ai ko yai male ngang pai e ko mo pule longa ulanga e fa mama inga longa ulanga kere ka masau mo kuspai nga lo mo kuspai e le isa ngang pai yo yai e fa penga le kelo o tangata te mine so fuanga ka okay o le mena le manga ole ku ka ku ke nga lulu su e mavava ai lo lava ulanga ka u le mele o lo so ino tuspai mai kau mea ai nga lue mai le nga pai e fa ofi ma fa mamalo ola amen ta wa wai o le avelo ma fa le ata o le moli o le fangu ia e tu tonu le swau ia ma mumu mai le afi o le te avelo ma fa se ata fa ata tai fo le o le fangu o le ata le o ma ale ai la le nga pai e tu tonu ele ma fa ona mo ta to le mala ma le mi o lo o lo no fo le nga pai ma i te tono le tangata. Ona tano le whamtana folia le mta kolose lo fa pelo fulu wale o te ola wa ke riso le wo le tono ia te wa ona fua ma lo fua le nganga. Ile amio a mawinga o le tangata I fafu. Le ona e ta o ele I la whamtana ma la faso. E lima popoto e lima ia la to e vale le la tato va ila le vaenga le popoto pole ase se a onga ma fai ona maua mai ia tato ina ia awoni a ve tato matangata ia na fatamala ma le tapena pena ile aso e fio mai ia lo lato le ia Yesu ia pole ata o le fato a fai vale fata le fata le ina ile tala le ile matei o e losu ma le lima tato vai ile vaenga le ila to e popoto tunga le faenga Justin ia te loa o le vaenga le finangalo le atu e maua mai tātou. Te mi e asia I tātou pol te mi e fio mai ai. Finangalo le atu e sau e maua umalava ia ona tangata. I le itu leo tangata popoto. Le ala e whamatalaina mai le tusi leo tanielo e sifulu lua. Lona whaipu mua e whaangata mai sifulu. O lo o tau mawhai e tanielo e whamatala ia fōringa wa ai e le teimi e fio mai Yesu. Alo iai pia tangata o lo ola pia. O se whaau whapitoa mo e o lo ola pia. O le whaiupula na e tolu. O lo o whaamatala mai ai ia vaenga mua. O e o lo ola pia. Aere yo I a whaite mai tawina whaipus fuluma lua whamea o le teimi lea na tūla e loa Mikael. Ia tato I loa umalava o le teimi ne o lo o whaia le whaamisinonga le langi. Pena whailo le Roma e valon whaipo e tolus fuluma le wha. O lo o nofo le atua po o nofo Yesu I le tu tamatau o lon tama. Ma o lo intercede. E tau mai na o lo o nofo I lalo. O lea e whaia lana ngā luenga e sosoani I le whamasinonga o I tātou. Lea lau tātou wa e whaipo fuluma lo. Lea lau atu lai e tau mai lea o umal whamasinonga. Tau mai e lau o le teimi o le a whai e le whai unga. O le teimi a fio mai Yesu. Tau nu umar whai upo I tolo o lo whamatala mai loa. Vaenga mua le lo whamatala mai tangata popoto whamei whaaperetania le I nei. Those who are wise will shine like the brightness of heavens. And those who lead many to righteousness like the stars forever and ever. O le whamatala ina mai I whameo tangata popoto whameo lea. O le amatua I pupula I lātou malama. Whameo tangata o le a pupula. E toi fo e lavan mawau whautua le teimi fo leo o Mose. Ina ua fo I mai lungo le maunga ua umi na la mafuta matala noa I le atua. Mai na fo I mai lalo ua pupulo le tu. Whai mai ua le ua whinga tae tangata o na latou. Wa ai atu e te ia. O fo ringa wa ai leo le tangata e mafuta I le atua I teimi umala. O fo ringa wa ai leo le tangata e mafuta I le atua mafuanga fo ina le ina pupula ia the wise po tangata popoto. Awa o loo whamatala mai nā le latou character mua lena.
o tangata e fia e mafuta i le atua. O tangata e fia o mea lava e ta o i le atua. O mea lo la unga i le atua. O mea lo o ina i me whatau i le atua. O tangata e fia au wai i vaenga whapenei. O tangata e fia i mea lava e tau le atua. O mai lo vaenga lonu lofa mai. E fia foi au mai tangata i le ami o tonu. E le fia ave tangata le lotu. E lo fai mai fia ave tangata ni small groups po lato proka la me o fai. Ave mai fia ave tangata i le ami o tonu. A wā foi a fai tau te e va ai i le tusi le nā whata o te luas fumatasi fe pe luas fumatasi. O lo whamatala mai foi o le e turi turia le ami o tonu. O ia foi le maua le ola. Mafu anga fina ngalo le atua. O fōringa va ai o tangata poto. E fia ave tangata i le ami o tonu. Le foi la tonu umara fa i po se fudo to e whamatala i foi ia tangata lava ia. Tangata po poto. Le fai mai o meo tangata ua purify. O tangata pena whailoa i aso ua mawai. Meo tangata e tū mau i lalo le. Tu mau i lalo le teimi e mumbu. O ile afi po le teimi e o mai whainga tā. Ma pua ngā. Lona winga o tangata tu sa lava po le ale o mai o whainga tā. Ma pua ngā e tū mau pia e tutu pia. E ola pia au wa o le anga sala lava i o lona nā tūra o le oti. Pena whailoa le sunga whawhengai. Ai pena tatu wawa ai i le ngaruenga le na whai e lia ma ili saia. I le lua le tupu. Le na whamatala ma ile le tamaititi le ana oti. Le na maliu. Me na luatu lo lea o tangata leo e lia wa tu o iluna lona tino. He threw himself. Tu o iluna lona tino. E whamatala lau tele tangata leo ili saia. Ma ile ngata wa tu o iluna lona tino. Wa tu o ilona isu. Wa tu o ilona nutu. E whaalata lata i ona fōringa. O fōringa va ai e va whai e tau te fia maua le ola. E tauna cast le image. A whai fia maua le ola e tauna lata. Le mafutanga. A whai whai tau te fia maua le ola mai le atua. E le ngata e ta tau ona tatou i ai le mafutanga ma le atua. E whai mai e tauna va la lata. E ta tauna lua o whaatasi ma le atua i mea lava. Le whaamatala mai i tangata poto. O fōringa va ai e fina ngalo le atua. E iai le tangata le atu atu pēa mo whalau te le inga o tatou le son. Ta ua whaftea wā lono inga o le tangata e poto o le tangata e tūmau. E le mawhai o na maruru e po le alawa le mea e o mai awai e le teime e tapuni ai le awanoa mo le tangata. Ne whamai whamatanga wharinga si musu malua whapasuma tasi ia ona oe a meo le tonu. Ia ua a meo le tonu a ila to e le lea le pēa ia o le a meo tonu pēa ia. O le pa ia peo ia. Al whamtalanga tusi o whaling. O no winga o le teimile ai o le tangata e poto mata mai o tangata e tāpena pena masauni. Ia awale fo i mai o le matai po o tātou ali le tātou te wha tali atu iai. I le vaenga whai o le so engo le vai aso le neima le tātou whasoa. O lo tātou vavai awa e mawhaia ona e le lua mafutanga na oema le atua e te mafuta msota e. Ai ei fo ile au ngā o le whaatasi ma le whaapotpotonga po o le ekalesia po tangata talitonu. E mawhai foi ona whausia ai ia lo tangata ina ia tupu lo whaatuatua ina i mawhai ona ngā lulue whaatasi. Ina ia mai ei le malosi o whaatali mo la soe fio mai ai ia le whai auro po i esulu tātou ali. Le mai ei le vaeng whai o ma vaeng mula soe ngole a mio ma le whaapotpotonga. Mio mal whaapotpotonga. Na usunga le whainga vine. Whasoa mai ia nina e whainga pupu ia le mai moanga le ato e mani a le sona tāua me whai ona o tātou wa oina mai ei. Ka ua ia il mele o le amio le whaapotonga o le amio le whaapotonga o le e fisosongi lesi. E whaunga o lau mea lofa e whaunga e fisosongi lesi tangata. O le mea lofa fo e lesi ngaka e fisosongi. Kai ka leka uka le kusi le kako. Ia le fiso le whaunga. Ai maangai al mea manino kako whaikau e. Ka whaikau o wai whai upule whai mai le whai upu. Na ia tuina mai foi nisi e whai ma apostolo. Oisi foi e whai ma perfecta. Oisi foi e forfora tala lei. Oisi foi e whai ma leo a toa ma oao.
ina ia faa ato to ina le pai ala to te fai ngā luenga au ia tina e tino Kristo ole mele le ngā mai le kua ile a mio e ka kaunga mio i tangata whalaputonga ia aua le wheku iai ia ki ngā e kino ia wangi ia le mele o le mga kua oe o le kālengi oe sidiak o le mea lofa oe sidiak ulo le mea lofa a oe ngau vai mawala loe le ia oe ole a ngā o mea ngā mai le kua ia tātou i le whalapukonga le ka ku kei ai ia ka ku whai ai le a mio le leilea inga ia ki ngā ele le tino Keriso o le fisili o le tino Keriso o le kalesia o ia i kongo le kalesia o tangata e whau mai le kalesia o longa winga o lo winga o lau mea lofa ma lau kāling ia ola i ngaka o lai vai amen ai awangi a vela o kāling i ma mea o ke va ai i lalo i ngaka ma o mangaku whakau va ai i ngaka o le mea lofa ngā mai le kua whaola li se uso le ke lua mafuka vakas ai o whapesori mai maur kai me loko ria kanga o ka ko ngā luenga whaifa fatasi o ko ngā mio le ka ngā mio wa fa merkala Yesu fa ko ai lo ala langi so mo o oko ingo wa mai o to felo fangi o lo winga e ka ngā lo fa le silesi i fa perkangia love one another ia fa maongi le lo fa le silesi so se tangata la e tonu fa la tonga le tu vai po ngā lo me lo fa le silesi nga ai o fa ir me arofa me kinga iris e ka wa iris i lai ma ulo fa fa e taua wa e mai la ile soma si o manga o le ekalesia ese o mai toinga tanga tonu ese ma me alofa o lo iai e iai foi ala ila tolo fa nga me alofa o isi ala mata le fa nga ia me alofa taua le matanga o le faitau le Efesona fa mai na ia o le ia le lo fasino ia Yesu ele ia la se me lo fa ele mai le tua a me lo fa uma na fa manu mai le tua ia tato na sa uma lava me te a tasia le sini ma le fa moi ina ia tina e nai tino Keriso a fa pe fo ia tangata tai to tasi a ele ngata la i lava maftanga ma le tua to tasi na oe a sa fo la ile mele ma futa fa tasi tangata le tua ona atili ele ona malos ia o se fa no nga le so ua malai o mai ile me tauna to e fa popolis malos ia ele ko lista wa sa ia fa nga se me alu fani si pe o fa talanga ua vai ma wala lo ai ma ua mata ona le tupu ia le tino o Keriso o le se me mali le fa talanga le fa mai pe fa pusuma tolu inga ia loko kasi e ka ku ia fa mai le fa kalanga polu fa so mai lalo inga ia le koe kamangi koe mo mea kamangi fe inga e weka mai ke fasi ki nga e lau whanau tōtoro fasi nge kaua e misa koe aku lesi kai mi ola e kaua e misa i kai mi umo mea nga kamangi au longa winga lau mea lo fai re mai e fai e kamangi e ka kou ma fai o si kamangi mea i ka o ia i ka ia Justina o mea nga mai e lea kua ele nga kaya ki nga ele ka lesia ki nga ewe ai e kamaku ai ai fai mea nga o fa nga selo merofa muito as mokita afkai e tau le si so fai tau ine le vainga le se te fa so fe so me ia mi fa maoni i le lofa ia tutupu i tatou ia te ia o lo fa sino fo ia Yesu tutupu ia te ia i me o maua o ia lava o le ulu o Yesu a le ulu o le ekalesia o tatou o lona i tutino taitasi a ole na nga lu fa tasi me ia le ngate vi ia le tu fa marusia i tatou a ta pena i tatou mo le langi male o la fa vau ia fa mtalanga mai ele tatou so enga o le nei vai aso ino na mutaanga ba pa fai e to e tu fa tasi mai moanga umane o le nono ta inga o le fai auro po o Yesu ina ia ave i tatou to fa fo i tatou ilo na fa tu sa pe na ele matanga ina e te vaia ona folinga ile a mio tangata Cristiano ole o wala fa tino ai ole uile i fa fitauli ole soifuanga ma le olanga pe fo yo yopu le sa tato va ai awa olona tonunga e mafai ai ona fausia o tato tangata le ngata tupu ai lo tato fa tutua ai fa pe foi ona tato fisoso ania isi o tato uso tangata o fina ngalo ole tu mo e ma ula oi ia ve tato matangata popoto
ia ave tātou matangata popoto tātou whātaritari tā pena ma sauni ia awane i maua i tātou le tū o tau pou vālele sa whamatala Iesu le matei o luas fuma le lima a to ai ma le vaenga whai upo o le mai moanga whai u i le tau whainga o le whaaso o le neva yaso ele ngatala o lou lava maftanga na o ma le tua o to tonu o le ekalesia le tua o me alofa tofua ia tātou me alofa me le tua o me alofa ia na mai le tua le ngate ati na ele tino kiriso ai fi fa malo sia ia po ai lava lo solo vai poi fo se tasi o amata ona fa vai le ngaluenga ma le ona le tua o te talo ma le fe au mo tatou le so o le ngale na to foi ia tatou ma alofa me le tua e te so soane le isi o so tangata fa ola ia se nganga fa manuia le tua la fa fonga fa mo moe ma le taltonu o fa manuia o mai tatou le so engol tus pa ia ni nei taiao po le nei foi vai ngol aso ua lia mai o te talo ia fa manuia le tua tatou toi fe loa e te fa penei le tatou por kalame masani nei o le sona o le fa moe ola fa ia tatou te talo fa mai ai le tatou suenga le tua fa aftaia wai lo loto ala wa fionga mai tele le tamau ainga ma tau te awina au matou fa atali atu le tua ia te oe malo toi foi mai au matou o iai foi nei o langa pongi sa ma le tele o fa fitau talo le tua ia tau fi mawina o la tau finangalo ma matou loto ina ia tu mau pelo matou fa tu atu ia te oe i te me so longa le le ia le soifuanga ma te mi fo ia le taunga mali ai ia tu mau lo matou fa tu fa nga fo ia matou me alofa o e fa manuia mai ai ina ma fai ona lave ina sia nganga mo e malo malo fa manuia le to ia matou o ma pa anga masani lo sila mai mo mai i lo lava so fa pele Yesu amen.